tlo le thatafaletsa molao le tla e bua nona nkgatwentse le gate ke le ribe mo ribana re rinya mafoma le senyane le bemeng ke jana ke matha ke sa hetse mo ga ke phopho mamala ka be ke khalefo mo tsetsa mane se ke ketsenne thalo ke a ke bile ke khutsa se go le ke hatile magumo nna ke le tsa ba ngwala go saditsego ba tshole ke ntse ga ke la ba ga bofileng ka ba ba hale bo sang hanu ho ja ba ya bulela ditana mo le sabileng keng ba la sala le senne le kisa le tsetsa le thosa la madika tsetsa ha ka ntwa dula se phakeng ha ka se dia ya shoshona mo thwa ka ba ka mo bushia ba le nyokonyane se phele go kuka wa tsona diso nya di khabona di amo ba tlo phelo ala ke di samela di tswela ka ka mboisa gate ba kgetlela e fakela makaoteng ke se agi se tsamaisa batho se tlong a se le tswa jwalo bana ba lo ke di tsela di tswela ka nyogo ba swemi ya itshaba alaso ba tsana ho bang o jara di phosonyana tsa bosawana ha ke ba tsena di tsoro na ba shanyana le ba ka go ba le ke ka le matso ke tsole ga khata ke le getse maleu modisana o di tse handuri di tsebo tswa le thabya ke la ka tsinya sia ga ga tsikela go ye go khole ga ba di tshwarele tsama ena modisana ka koro ntse poso wa e jela o lo batla se sa ta be se patla tsoho se go nyetse ma o di se finyetse ma gao ba go tsolela thubelo go lo tseke se pulo ba ba bona le famo la tole tsa sola di bolo ke le shate ya go shaka jola e batla re go mo se disisa e khausa phuri tsa di lo hula buku re na ke se tsompo a ke foke ke batla le ntshwantse le ba o loe le tsaya ma tsho ha di ka ponentse le ka le bitso la hele tla re disa kwata ke sa le ka le tsana hanya le tsole tshulo bua tsa siwana na ha di go batse ha ba sa uya ja bone le sindi khangala tu ma se teng ha ke ba di utlwa ke nyonya le ba ka nyetse ma sa ba tshwele ma ke ke tanye tse se thep le ka ta ka bona ha go ga me o tswana